Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Jazakumullahu khair. Allah tabarak wa taalar bentaha cúkuriya, hás gorí hósusan añárar Butidong family group or murubbi hozorot ól zedún asé beggúnore Allah ye bála raikké buli acá ummid gorír. Toi aziya óilde 3 tarík, 8 mac, 2025, din óilde cómbar. Toi aziya añárar uggúa Butidong family group or mazé uggúa mozulum wacáhi biyarimma bái. Tañí de asé añárar Butidong family group or mazé kessú sirista salla buliyóre de asé sual goijjíl. Toi añárar Butidong family group or murubbi hozorot ól zedún asé beggúne mocora hát goríyóre añár báibolla buliyóre de asé 15,000 gua thiañ musáada goijjé. Cúkuriya, alhamdulillah, Allah tabarak wa taala ye onorar 15,000 thiañre de asé 15 lak thiañr zoriya banaiyóre Allah pake kobul formok, amin ya rabbal alamin. Hás gorí añár báibor nam óilde Cómcul Alom, bafor nam Abul Kasim, Kuaindong, Fosim Farar. Toi ehón táke de Kemp 18, Baluháli, Blok 47, 47, ei blokor mazé añár báibo táke. Toi hás gorí hósusan Allah tabarak wa taala ye endilla mozulum wacáhi biyarimma ókkolore muúmikká yó añárar Butidong family group ottún hémmot ókkol gorí faribálla buliyóre Allah taala toufik nosib formok. Hás gorí ehón zedún báiyain de hémmot ól gorér, onora baade de asé, onorar fuziyain de yó e hémmot iín gorí faribálla buli Allah taala kobul formok. Amin ya rabbal alamin. Toi añár badda one añárar Butidong family group or tú onolla buliyóre de asé, ziín niki 15,000 gua thiañ musáada goijjé, one iín faiyó né? Toi añárar Butidong family group or zedún niki añárar farilla báiyain asé, decitta báiyain asé, toi ítaralla buliyóre. Ji, cúkuriya, alhamdulillah. Toi hás gorí hósusan Allah tabarak wa taala ye iínor wasata banaiyóre añárar Butidong family group or zedún membaran asé, iín beggúnor háyatot, sehétot, amodonir mazé Allah taala borkot nosib formok. Allah pak, Allah rabbul alamine iínor wasata banaiyóre onorar murubbi surubbi zedún niki koboror mazé giyé goi, Allah tabarak wa taala ye tarar koboror ocántire cánti loi bodoliyóre Allah ye tarare jonnotul firdosor mazé zaga nosib formok. Hósusan hás gorí añárar Butidong family group or mazé zedún niki membaran ókkol musáada gorédde asé, Allah tabarak wa taala ye onorar háyatot, sehétot, amodonir mazé Allah taala borkot douk. Allah ye onorar fuziyaindor háyatore daraz gorí douk. Allah pak, Allah rabbul alamine kiyamot aiyé foijjonto e hémmot iín gorí faribálla buli Allah taala toufik nosib formok. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.